Byddai wy'n testyn o Salmau, Salm 31 ac adnod 19. Salm 31, adnod 19. Mor fawr yw dy ddaioni a roddais di gadw i'r sawl a thofnant, ac awneithos i'r rhai amddiriedant ynod, ger bron meibion dynion. Nawr, fel wnaethon ni ddarllen yn y salm, i ni'n gweld yr oedd Dafydd mewn cyflwr o drieni, yr oedd yn isel. Drwy ei fywyd byddai wedi gwynebu treialon, erledigaeth, ond hefyd o ran ei berson ei hun oherwydd ei bechod, a byddai ei bechod wedi peri iddo fod yn isel dro ar ôl tro hefyd. Byddai ymwybyddiaeth o'r hyn oedd yn wir amdano. Ac byddai sawl achlysur byddai chi wedi gallu darllen y mywyd y salmydd ei fod yn gwynebu sefyllfaoedd oedd yn anodd. Yr oedd yn gwybod beth oedd e fel i fyw ar y ddaear yma, ond oedd e. Mae'n rhywbeth i ni'n gallu unieithu ag ni'n gallu deall ein bod ni hefyd yn mynd trwy cyfnodau, falle ddim yr union manylion yr oedd y salmydd yn mynd trwy ddynt, ond yn mynd trwy adegau anodd. Wir o bob plentyn i'r arglwydd, lle bydde amgylchiadau yn ein tynnu ni lawr, ond bydde pechod hefyd yn ein tynnu ni lawr. Ein pechod ein hunan, heb sôn am yr un sydd o'n cwmpas ni, ni'n gallu gweld sut yr oedd y salmydd yn teimlo. Na i ddarllen adnod 10 ymlaen. Styriwch yr hyn yr oedd yn ei wynebu. Yn sicr bydde ddim yn mynd o gwmpas y lle yn dweud ei fod yn ystyr y byd o hapusrwydd, ei fod yn hapus iawn. Mi fydde llawenydd ganddo fe, ond mi fydde fe yn gwybod bod yna bwysau arno fe. Adnod 10, canis fy mywyd a ballodd gan ofid, am blynyddoedd gan ochain, fy nerth a ballodd oherwydd fan wiredd, am hesgyn a bydrasant, yn warthrydd yr ydwyf ymysg fy holl elynion, a hynny yn ddirfawr ymysg fy nghymdogion, ac yn ddychryn i'r rhai am hadweinant, yr rhai am gwelent allan, a gilient oddi wrthyf. Anghofiwyd fi fel un marw allan o feddwl, yr ydw fel llestr methedig, canis clywais ogan llaweroedd, dychryn oedd o bob parth, pan gyd ymgyngorasant yn ferbyn, y bwriadasant fy ni eneidio. Wel, am adnodau anodd. Am brofiadau anodd yr oedd y salmydd yn ei wynebu. Falle bod ni ddim yn gallu uniaethu'n llwyr, falle bod ni'n gallu gorfod cydnabod yr oedd yn gwynebu treialon anferthol, gellir dweud, ond mi'n siŵr bod yna lawer i ran fyna, ein bod ni yn teimlo rhyw fath o gydnabyddiaeth, bod ni'n gwybod rhywbeth amdano, falle bod ni yn teimlo fel yna o dro i dro. Y Cristion, neu falle'r un sydd yn gwrando sydd heb ddod at gris eto, ac yn ceisio am eiriau o gysur sydd yma i bob un ohono ni yn y salm hon. Mae yna rhyw addewid yma i bob un ohono ni. Y ceisiwr, efallai o'r diwedd eich bod wedi'ch deffro i'ch sefyllfa ysbrydol, eich bod yn gweld eich bod yn frwnt ac yn euog, ac yn teimlo'r pwysau yna. Pwysau fel mae'r emynydd yn dweud, fel mynyddoedd byd, euogrwydd fel mynyddoedd byd, ond am gysur. Gwrandewch ar hwn. Mae'n gysur i'r Cristion, mae'n gysur i'r ceisiwr hefyd. Adnod 14. Ar ôl y disgrifiad yna, ar ôl y disgrifiad o'r holl erledigaeth, yr holl digalondid, yr holl broblemau, yr holl siomedigaethau. Adnod 14. Ond mi a obeithiais yno ti, arglwydd, dywedais fy niw ydwyd, am gysur. Ni'n mor ddiolchgar yn yr ysgrythyr am y gair bach ond. Mae rhaid i ni fod yn gallu cydnabod yr hyn sydd yn wir, ac i ni'n gorfod cydnabod pa mor anodd yw ar y degau. Ond mae rhaid i ni hefyd fedru dweud am y gair ond mi a obeithiais yno ti arglwydd, dywedais fy niw ydwyd. Adnod 16, llywyrcha dy wyneb ar dy was, achub fi mwyn dy drigaredd. Ond dyna yw ein gweddi y bydd yr arglwydd yn llywyrchu wyneb arnom ni yma, ac ar yr rhai sydd yn ceisio hefyd, y bydd na rhyw fath o bresenoldeb yn dod. Mae'r wlad yma wedi hen golli'r peth, nid colli'r profiad yn dod. Bron iawn yn llwyr, bron iawn allan ni ddweud mae Cymru wedi hen fynd, ond ni'n gwybod bod ambell un, ambell i le, ac ni'n gweddio na fydd yr arglwydd yn troi cefn arno ni yn llwyr, y bydd yn llywyrchu ei wyneb ar ei weision, ar ei blant, ond hefyd y bydd yn llywyrchu ei wyneb ar yr rhai am y tro cyntaf sydd wedi gweld ei pechod ac yn ceisio.
am bendithion, am addewidion sydd yma, os oes unrhyw un yn mynd trwy gyfnod anodd, y ceisiwr neu'r Cristion, am Salm, sydd yn rhoi gobeith i ni. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod y testun, adnod 19, a gweld bendithion wedi ei cadw i ni. Yn ail, bendithion wedi ei gwneud ar ein cyfer ni. Ac yn olaf, bendithion wedi ei haddo i ni. Wel, yn gyntaf, bendithion wedi ei cadw. Adnod 19, mor fawr yw dy ddaioni a roddaist i gadw i'r sawl ath ofnant. Am addewidion o fendith. Gai ofyn hyn i chi, ydych chi'r oed wedi bod ar drip? Lle mae rhywun arall sydd wedi trefnu'r cyfan. Mae trefnu trip neu trefnu gwyliau yn anodd, yn diwy. Cofio pan oedd y plant yn fach, o'n i ddim yn mwynhau'r ochr yma o'r gwyliau pan o'n i'n gorfod trefnu yr holl beth a cael yr amseru'n iawn. Oedd rhaid cael, os o'n i'n mynd draw i Ffrainc, oedd rhaid trefnu bod ni'n dal y llong draw ar yr adeg iawn, achos o'ch chi ddim yn mynd i gyrraedd mewn pryd, oedd rhaid chi talu tipyn mwy i gael tocyn oedd yn hyblyg yn gallu bod dros sawl awr, felly oedd rhaid wneud yn siŵr bod ni'n gallu cyrraedd o Gaerdydd i'r ble oedd y llong ac yna draw i'r ochr arall, ac yna ble o'n ni'n anelu amdano, sawl awr, oriau di ri o deithio, ac yn wneud yn siŵr bod ni'n gallu cyrraedd lle i cael petro, trefnu'r cyfan, wedyn wneud siŵr bod digon o fwyd yn y car. Wneud siŵr bod yna lefydd i aros. Pob math o bethau, lle i ymlacio am chydig bach i cael saib o'r daith. Dych chi roed i bod lle mae yna rhywun arall wedi trefnu fe i chi. Chi ddim yn goffod wneud hwnna i gyd. Chi'n mynd i goffod ffeindio'r maes ar gyfer y pabell a'i fod yn addas ar gyfer ni, ar gyfer y plant, a bod e ddim yn lle gwyllt, a bod e'n lle tawel. Pob math o bethau. A mae rhywun arall i wneud i gyd. Mae yna rhywbeth hyfryd yn hynny yn does. Bod chi'n gallu dweud, mae nhw wedi wneud ar fy rhannu, dwi'n gofio meddwl dim byd am y peth, dim ond mynd. Mae'n hyfryd yn diwedd. A pan ych chi'n cyrraedd yna, mae popeth gellir ei meddwl amdano yno. Dim dim ond y lle chi'n aros. Mae'r cyfan, popeth yn ei le. Tan i chi gyrraedd adre. Ond hyd yn oed pan chi'n cael yr arbenigwr sydd yn trefnu pethau felly, maen nhw siŵr o mynd i anghofio rhywbeth. Mae yna rhywbeth yn mynd o'i le rhywle. Ond nid felly pan i ni yn meddwl am yr disgrifiad yna, am daith y Cristion. O'r cychwyn un, tan y nefoedd, y mae'r cyfan wedi drefnu. Dyna beth yw'r addewid fan hyn. Mae'r cyfan wedi baratoi ar ein cyfer ni. Hynny yw, does dim rhaid chi wneud dim byd ar wahân, wrth gwrs, os ni'n mynd i fynd ar darlun yr eithafol, mae rhaid chi ddod a mae rhaid chi gredu. Ond o ran y darlun yma, mae'r cyfan o iachawdwriaeth wedi ddarparu'n llwyr ar eich cyfer chi. Mae'r diwdod wedi bod wrthi cyn i'r byd cael ei lunio hyd yn oed. O cyn i'r byd cael ei greu. Cyn bod un seren yn yr awyr. Cyn bod lleiad, a cyn bod y byd, a cyn bod y moroedd, cyn bod mynyddoedd, cyn bod unrhyw beth, cyn bod unrhyw greadur, cyn bod unrhyw berson ar wyneb y ddaear, cyn hynny gyd, y trefnodd y diwdod, y drindod, ffordd i ni gyrraedd y nefoedd. Oedd y cyfan i ni fel unigolion i gyrraedd y nefoedd. Mae'r cyfan wedi wneud ar ein cyfer ni. A does dim un camgymeriad yn mynd i fod. Dyna'r addewid. Pan i ni'n trefnu trip ar gyfer rhywun, mae yna rhywbeth yn mynd i fydd o le. Yn diweddar, fi esi ar y wyren, a mae pob un dwi'n nabod sydd wedi bod ar y wyren yn ystod yr haf yma, wedi cael rhyw broblem yn y maes awyr. A maen nhw wedi oedi'r awyren o sawl awr. Sydd yn effeithio ar ochr arall. Os ych chi wedi trefnu bws ar yr ochr arall, chi wedi colli'r bws achos mae'r awyren yn hwyr yn cyrraedd. A sy'n os pa mor fanwl i chi, mae yna rhyw broblem yn mynd i fod ar hyd y trip. Ond dyma beth ni'n gwybod i sicrwydd fan hyn, does dim un camgymeriad yn mynd i fod, wedi bod, does dim un erioed wedi bod, ac yn y dyfodol, ni fydd na un camgymeriad yn ein hiachawdwriaeth ni. Adnodau fel hyn yn gysur, ni 1414, i etifeddiaeth anllygredig, a dihalogedig, a diddiflanedig, ac yng nghadw yn y nefoedd i chi. Mae wedi gadw ni, mae wedi drefnu, mae popeth yn ei le, mae wedi gadw i ni.
Mor fawr yw dyddaioni a roddais i gadw i'r sawl a ddofnad. Mae'r cyfan wedi ei wneud, felly ni'n gwybod i sicrwydd pan ni'n blant i'r arglwydd, ond mae hwnna'n yn gysur i'r un sy'n ceisio, achos i chi'n ceisio rhywbeth sydd yn oed y fath sefydlogrwydd i chi, y fath gadernid i chi. Mae e mor hyfeddol, nid oes un manylun wedi adael allan, ni anghofiwyd unrhyw fendith ac sydd yn angenreidiol ar gyfer ein hachubiaeth ni. Does dim unrhyw le. Chi'n gwybod am pobl sydd yn y byd, yr gyfraith ac yn y blaen. Ac os ych chi'n mynd i'r maes yna ac yn astudio'r gyfraith, fydden ni'n sicr ddim yn licio astudio'r gyfraith. Byddai'r rhaid darllen a darllen a darllen a mi fydden ni wedi anghofio beth oedd y paragraff cyn, a mae hwnna'n bwysig ar gyfer y paragraff ar ôl, achos mae mor fanwl. Mae hyd yn oed un gair o fewn y paragraff yn gallu trawsnewid yr holl gyfraith. Un gair bach, un coma, un atalnod. Mae'n gallu trawsnewid yr holl gyfraith. A mae'r rhai pobl wedi llwyddo osgoi carchar oherwydd un atalnod llawn neu atalnod neu un gair sydd wedi gamsillafu neu wedi gamfeddwl. Ac felly mae yna rhyw dwll bach yn y gyfraith a maen nhw'n ffeindio fe os oes yna cyfreithwyr a pobl sydd yn brwydro ar eich rhan chi yn ei weld maen nhw'n gallu rhyddhau chi o garchar a chi'n heiddi carchar. Achos un camgymeriad, ond beth ni'n gwybod, yn ein hachawdwriaeth ni, does dim un nam, does dim un peth wedi i osgoi wedi bod yn esgeilus amdano, nid yw'r drindod, nid yw'r diwdod wedi meddwl, wedi anghofio un manylun. Mae yna etifeddiaeth wedi gadw ni. Ein bod ni'n mwynhau'n rhannol, nawr trwy ffydd, mae'r Cristion yn mwynhau yr etifeddiaeth nawr, achos ni'n gwybod bod yno, i ni mwynhau'r sicrwydd yna. Ac am Bendithion, mae yna gymaint o fwynhad a llawenydd yn yr addewidion, y sicrwydd a chadernid yn yr hyn sydd wedi drefnu ar ein cyfer ni, ond maes o law cawn ni fwynhau yn llawn. Hwna'n wir, fe gewn ni fwynhau fel yr emyn, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael, na lloer, na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn. Ond nid dyna oedd yw'r prif bwnc yn y cyfarfod cyn i'r byd cael ei greu, oedd y ffordd yr oedd Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân yn mynd i achub dyn o'i bechod. Dyna yw'r prif bwnc, ond nid dyna bydd y prif bwnc bob oedfa fod. Sut y mae enaid yn cael ei achub? Achos dyna yw'r prif bwnc cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Fe drefnwyd ffordd, a'r ffordd a drefnwyd oedd sut i achub gwael golledig eog ddyn. Ac felly, ond dyna bydd yn ni fod yn bregethu sil ar ôl sil, tro ar ôl tro. Ond dyna bydd o'r holl athrawiaethau i gyd yn pwynt at hwn, ond am gadernid mae'n rhoi i ni am Bendithion sydd ynghlwm â hyn oedd yn hetholedigaeth, a hyn bod e ddim byd i wneud â ni, bod e gyd ar sail gras. Fe ddyle hwn fod yn dod â gymaint o lawenydd i'r Cristion yn sicr i'r ceisiwr. Mae'n rhoi gymaint o gysur i chi, mae'r cyfan wedi drefnu mor fanwl. Mae yna etifeddiaeth i ni. Mae yna etholedigaeth, mae wedi trefnu byddwn ni'n cael ein hachub. Pidwch a poeni os ych chi'n meddwl ydw i wedi cael fy ethol, pidwch a poeni hwnna, dim eich lle chi yw poeni am hwnna. Defnyddiwch e fel cysur. Defnyddiwch e fel cysur pan ych chi'n meddwl pam dwi wedi dechrau meddwl am beth ysbrydol. Mae hwnna'n rhoi rhyw arwydd i chi o etholedigaeth. Pam dwi wedi dechrau poeni am fy mhechod? Pidwch a poeni os chi wedi cael eich ethol, meddyliwch hyn, os ych chi wedi dechrau meddwl am eich pechod a'ch eogrwydd ac yn ofni tregwyddoldeb, ond nid yw'n arwydd bod yr arglwydd i dechrau gwaith, a mae'r dechreuad, i ni'n dweud wrthoch chi nawr, os ych chi ddim yn gwybod hwn, fe dechreuodd y gwaith yma cyn i'r byd cael ei greu. Mae y mor gyffroes, yn dweud? Ein mabwysiad, ein bod ni'n rhan o'i deulu ef, yn drigolion o'i deulu ef, o'i deyrnasef. A'r holl Bendithion a ddaw o hyn, meddyliwch beth mae mabwysiad yn golygu, bod ni'n blant i'r arglwydd. Mae'r sicrwydd a'r cadernid mae hwnna'n rhoi i ni, mae hwnna wedi cael ei drefnu cyn i'r byd cael ei greu. A'r holl Bendithion bod yn blentyn i Dduw. Hynny yw, mae wedi addo gofalu fe mae tad yn gofalu am ei fab. Ond yn well na un dearol, y mae e'n Dduw holl alluog. Ac felly mae hwnna'n dod â gymaint o gysur i ni.
Ac mae hyn oll trwy'r arglwydd Iesu Grist, oherwydd y drefn a osodwyd yn ei le, ei efuddod bod mab Duw yr Iesu wedi dod a chyflawni'r hyn oll oedd yn angenreidiol. Fydd neb yn gallu ffeindio bod na nam yn yr hagwyddoldeb, yn iddo farn, fydd neb yn gallu ffeindio nam bod yr Iesu wedi methu cadw ryw ran o'r gyfraith. Fydd e ddim yn bosib. Fydd neb yn gallu ffeindio bod e wedi cadw'r gyfraith i rai ohono ni, ond nid yr cyfan ohono ni. Fydd e ddim yn digwydd. Mae e wedi cadw, mae wedi bodloni gofynion y tad. Mae'r cyfan wedi wneud. Cawn holl fendithion iachawdwriaeth. Mae ddeiant pechodau. Mae cyfan a nath yr Iesu. Mae wedi delio gyda pob pechod. Mae fydd na rai yn meddwl, ond nid y pechod dwi wedi wneud. Fe fydd Satan yn ein atgoffa ni o bechodau i ni wedi wneud. A fydd wedi perswadio rhywun sydd yn ceisio i feddwl, ond mae hwnna'n wahanol, mae hwnna'n waith, mae hwnna'n frwnt, ac meddwl am y magwraeth i ti wedi cael. Ac felly, os i ti wedi pechu felly, does dim gobeith i un fel ti. Ond dyna geiriau Satan, ond fe yw tad celwyddau. Ond beth i ni'n gwybod yw, mae'r arglwydd, mae'r hyn a drefnodd ef yn ei fywyd a'i farwolaeth, mae'r maddeiant mae e'n cynnig yn gorchuddio, maddeiant i bob pechod, gorffennol, presennol, dyfodol y cyfan, does dim un pechod yn mynd i cael ei esgeuluso. Mae yn maddau'r cyfan. Mae cyfiawnhad trwy ffydd, am fendith yw hwnna. Pan mae e'n rhoi y ffydd a chybol i ni, mae'r ffydd yn achub pob enaid sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae bendithion bywyd tragwyddol, bywyd ysbrydol. Mae hyn oll trwy ei fywyd a'i farwolaeth ef. Mae'r bendithion yma i gyd i'r un sy'n ceisio. Mae e hyd yn rhoi y modd i ni, y nerth i ni fyw i ogoneddu Duw fel ei blant. Mae'r bendithion, does dim byd wedi adael allan. Doedd ddim fel petai wedi darparu iachawdwriaeth, a mae'n achub ni, ond wedyn mae'n gadael ni ar ben ein hunain o nawr tan y nefoedd. Na, mae wedi dweud, dwi wedi rhoi yno chi yr hedyn o sancteiddrwydd ac o fywyd, ac fe fyddai'n rhoi y gallu chi, y gymaint o gallu, mae wedi dweud hyn wrthyn ni, nerth yr atgyfodiad. Mae hwnna'n anhygoel, yn dweud? Beth yw nerth yr atgyfodiad? Mae'r pŵer yn yr atgyfodiad, y nerth i ddod â Iesu Grist nôl o'r bedd yn fyw, mae hwnna'n tu hwnt i unrhyw beth fedrwn ni ddeall. Ond dyma beth mae wedi addo i ni, mae wedi addo i bob Cristion, mae wedi rhoi nerth yr atgyfodiad i ni fyw ein bywyd ni. Yng Nghrist. Felly pan i ni'n neud esgusodion, fedrai ddim wneud hyn, mae'n ormod i fi wneud hyn a llall. Ydych chi wedi deall? Peidiwch â siarad fel yna o flaen Duw. Os ydyn ni'n Gristnogion ac yn dweud, wel, fedrai ddim wneud na, fedrai ddim wneud y llall, fedrai ddim... Peidiwch â disgwyl fi bobl ac a pob math o esgusodion. Na, does dim hawl da ni fel di, achos mae'r iachawdwriaeth sydd wedi gadw i ni, wedi drefnu ni, cyn llunio'r byd, mae'r cyfan wedi wneud. Mae Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân wedi trefnu sut fywydau fyddwn ni'n ei gael, sut fyddwn ni'n dod i weld ein pechod, sut fyddwn ni'n dod at droed y groes, a dod yn Gristnogion, sut fyddwn ni'n dod i ymddiried, a sut fyddwn ni'n cael ei nerthu i fyw yr holl ffordd i'r nefoedd. Mae'r cyfan wedi darparu ni ym lle yn Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan, does dim un nam. Gymaint felly, mae wedi dweud wrthyn ni, mae Iesu Grist nawr ar prynawn Sul yma yn eiriol trosom ni yn y nefoedd. Mae nawr yn edrych lawr ar ein hoedfa fach ni. Ac mae'n eiriol trosom ni. Mae e'n perffeithio'n gweddiau ni ger bron y tad. Mae'n haddoliad ni. Mae'n cael ei perffeithio ger bron y tad. Mae'n gwneud y cyfan i ni. Mae'n gwendidau ni. Mae'r Iesu yn gorchuddio'r cyfan. Mae'r pethau tu hwnt o diwedd. Mae'r cyfan wedi drefnu ni. Mae popeth mor berffaith. Trefnwyd y cyfan i beri y byddwn ni'n cyrraedd yn ddiogel pen ein taith y nefoedd. Mae iachawdwriaeth yng Nghrist Iesu yn sicrhau y byddwn ni'n cyrraedd yn saff i'r nefoedd. Os fi'n siŵr bod sawl Cristion meddwl sut fyddai'n gallu cyrraedd pen y daith. Ni'n teimlo'n gwendid ni.
ni'n edrych tuag at Gris, o'n ni'n teimlo'n gwendid, ond mae'r addewidion yma yng Nghrist yw hyn. Unwaith mae wedi achub ni, mae wedi achub ni'n llwyr, ac fe fydd e'n cadw ni i'r nefoedd. Hyd yn oed fi yn fy mhechod ac yn ei adael y lawr, ond mae'n maddau tro ar ôl tro. Ni ddim yn defnyddio hwnna fel esgus i bechu a fod yn fydol na, ond mae'n gymaint o gysur i'r un sy'n edifar, i'r un sy'n wir yn blentyn i'r arglwydd. Mor fawr, mae'n dweud, mor fawr yw dyddaioni a roddais i gadw i'r sawl a ddofnod. Mae'n dweud i'r rhai sy'n ofni. Mor fawr mae tu hwnt i'n deall ni. Yn sicr dydyn ni ddim yn gallu deall. Dwi ddim yn credu fod y saint oedd yn profi diwygiadau yn ei deall. Cyn ni ddim yn byw mewn oes felly. Ni'n gweddio am presenoldeb yr arglwydd i lenwi'r lle. Ond hyd yn oed petai yn llenwi'r lle, fyddwn ni byth yn ei ddeall yn llawn. Rhaid i ni aros i'r nefoedd i ni gael deall beth ni'n gallu deall. Ond fyddwn ni ddim yn ei ddeall yn llawn, ond i ni eisiau deall rhywfaint, ond ydyn ni? I ni eisiau deall rhywfaint. Ond mae mor fawr. Ond ein gweddi ni helpa ni ddeall rhywbeth am rhyfeddod beth sy'n wir am y Cristion. Mae'r hyn sydd yn wir am y Cristion mor fawr. Mae'r hyn sydd yn wir am y Duw sydd wedi peri bod ni'n gallu dod yn blant iddo fe. Mae tu hwnt i'n amgyffredd ni, ein deall ni. Ond be mae'n dweud i'r sawl a ddofnod, ond ydyw yn naturiol bod yna rhyw ofn yn dod. Mae'r ofn yn dod i'r pechadur sy'n ceisio. Mae hwnna'n digwydd, ond i'r Cristion hefyd, mae'r ofn dal gorfod bod yna. Dyma hanner y broblem. Does dim ofn mwyach nagos. Ewch i'r mwyafrif o capeli sy'n yn cynnal rhyw fath oedfa heddi, allwn ni ddweud yn sicr i chi, does dim ofn yna. Maen nhw'n dod mewn gerdded i heibio y capel yn ddiweddar, chydig o ddyddiau nôl. Be glywes i? Drymiau'n bangio yn y capel. A pawb yn mwynhau. Allai dweud hyn wrthoch chi, licen i fod wedi mynd mewn a licen i fod wedi dweud wrthyn nhw. Ydych chi'n sylweddoli bod chi ger bron Duw y Tad sydd yn holl alluog? Stopiwch curo'ch drymiau chi, a'ch gitars, a'ch keyboards, a'ch beth bynnag. Stopiwch jwmpan yna lawr. Ystyriwch y mae'n fawr, mae'n holl alluog, mae'n Dduw i'w ofni. Yn yr eglwysi diwygiedig, gai ofyn hyn, a oes na ofn yna, mae yna gymaint o hyder yn yr eglwysi diwygiedig bellach. I ni'n meddwl bod ni mor uniongred, i ni'n meddwl bod ni'n gwybod ei gyd yn iawn yn ein pennau ni, ni wedi dod yn aelodau, ni wedi cael ein bydyddio, ni'n gwisgo'n iawn, mae'r cyfieithiad iawn o'r Beibl dyn ni, ni'n dod i'r oedfa, ni'n mor hyderus yn ein addoliad, achos ni'n gwybod fy stwff, ni'n gwybod y cyfan, ond i ni di anghofio bod rhaid i ni fel Cristnogion ofni y Duw holl alluog, achos allai ddod lawr, a dangos i ni ei sancteirrwydd a'i fawr edde. Ond un peth sy'n sicr, dyw'r byd ddim yn ofni Duw. Ond dyma beth sy'n hyfryd. Pan ni'n teimlo rhywfaint o bresenoldeb Duw, fe fydd na ofn. Ond dyma beth sy'n hyfryd. Mae'r ofn yma, nid fel ofn y byd, mae'n ofn sydd yn dod â bendith. Dyw e ddim yn ofn fel rhywun sy'n ofni rhyw fwli. Mae'r ofn yma'n dod oherwydd ein bod ni'n dod i bresenoldeb y Duw mawr, holl alluog. Ond hefyd yr un sydd yn llawn barn, mae hwnna'n wir, ond hefyd yr un sy'n llawn cariad a thrigaredd, ac mae'n hir ymaros. Ac felly o ystyried yr holl beth yna, mae rhaid bod yna ofn. Ond mae'r ofn di mynd, mae di diflannu o Gymru yn sicr. Dwi'n gallu siarad am y gwledydd eraill y byd, allai siarad am Gymru, o'r hyn dwi wedi weld yng Nghymru, does fawr ddim o ofn mwyach. Os oes unrhyw proffeswr Cristnogol efengyledd yn dod i oedfa dyddiau hyn, i chi bron iawn yn gwybod hyn, os fydd yna rhyw agwedd o'r oedfa fydd ni dychryn nhw, fe fydd yna e-bost yn cwyno'r bore nesaf. Neu fydden nhw'n gadael y capel, a fydden nhw'n pwdi, a mynd i gapel sydd ddim yn mynd i codi ofn yn nhw. Nid eich lle chi o ofni neb. Mae gai ddweud hyn, pan ddaw dydd y farn, fe ddaw yr ofn mwyaf erchyll, a fe fydd y fai arno ni am beidio i dychryn nhw cyn. Mae dod i bresenoldeb y Duw holl alluog yn mynd i beri ofn, ond am ofn hyfryd. Ofn a ddaw o feddwl am ein pechod. Ofn a ddaw o feddwl am ein heneidiau ni yn llawn bydreddu pechod yn dod i bresenoldeb y Duw holl alluog a Duw perffaith.
a mawredd ei ddaioni. Ac yna'r ofn yma pan ni'n gweld fod wedi darparu iachawdwriaeth yng Nghrist, bod wedi trefnu'r fath ffordd iachub gwael golledig ei o ddyn. Yr ofn a ddaw o feddwl bod wedi darparu Crist i ddod i rai fydden ni wrthod dro ar ôl tro, ac eto fe'n carodd ni. Am ofn. Ond dyma beth sy'n hyfryd, pam yr ofn yma sydd o'n ganlyniad i'w waith yr ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid i weld ein pechod. Mae'r ofn yma dro ar ôl tro yn arwain ni at Grist. Ac am hyfryd ofn. Dwi ddim yn ofn y byd, dwi ddim yn ofn cryfyddau eraill, yr ofn maen nhw'n rhoi ar bobl. Mae'r ofn yna'n ofnadw. Mae'r ofn i ni'n sôn amdano'n ofn hyfryd. Mae'n barchedig ofn. A gweddi ni yw bod yna rhyw geisiwr efallai sydd wedi dechrau profi'r ofn. Dyma'r addewid, mor fawr yw dy ddaioni. A roddais di gadw i'r sawlaeth ofnant. Mae'n hyfryd, ond beth sy'n hyfryd yw fe, y Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân sydd wedi peri ni ofni. Ac felly mae'n hyfryd, ond mae'r cyfan yn plethu i'w gilydd. Does dim un camgymeriad yma. Fedrwch chi ddim ffeindio un gwall yn yr Efengyl Sanctaidd. Mae'n hyfryd, mor fawr i weld. Gadewch chi symud ymlaen. Yn ail, bendithion wedi ei gwneud ar ein cyfer ni. Mor fawr yw dy ddaioni a roddais di gadw i'r sawlaeth ofnant ac a wneithost i'r rhai a ymddiriedant ynot. Nid yn unig fod yr holl drefnu, y cyfamodau, yr addewidion a sodwyd yn ei lle, yr addewidion o fendithion, mae'r cyfan wedi osod yn diwedd. Trwy gydol yr ysgrythur, does dim un addewid yng Ngair Duw sydd yn gamgymeriad. Mae'r cyfan wedi osod cyn i'r byd cael ei lunio a maen nhw'n berffaith. Ac yr oedd y Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân yn gwybod sut i ateb bob addewid, sut i ddarparu bob addewid. A does dim un addewid yn mynd i gael ei anghofio. Dwi wedi addo sawl gwaith yn fy mywyd, i'r plant, neu'r teulu, neu yn yr ysgol, neu ble bynnag. Dwi wedi addo gwneud rhywbeth, ac efallai ar ôl diwrnod neu ddau, cofio, dwi ddim wedi cyflawni'r addewid. Nid yn fwriadol, dwi wedi anghofio. Ond fydd hwnna ddim yn digwydd gyda Duw. Fydd e ddim yn newid y tylerau fel bethau. Dwi ddim yn newid dim, ond dwi ddim yn anghofio dim chwaith. Os yw Duw yn addo, mae e'n cyflawni'r addewid. Wedi gwneud y cyfan ar ein cyfer. Does dim lle fan hyn i falchder dyn. Ni fedrwn am eiliad feddwl bod rhywbeth yno ni sydd wedi ychwanegu at ein hachubiaeth. Falle meddwl eich bod wedi ystyried y pethau yma, dadle, chwilio mewn i faterion dwys ysbrydol, ac mae dyna pam i chi yn yr oedfa, neu'n gwrando. Neu wedi gwneud proffes. Efallai meddwl mae chi sydd wedi penderfynu dod yn Gristion. Ar ôl hir ystyried a ystyried pob pwynt a meddwl ei fod yn gwneud synwyr. Mae fel y rhai, efallai meddwl, dyma benna, fi ai oedfa, fi wedi darllen rhywle am gyfarfod sy'n sôn am y greadigaeth. A dwi'n mynd i ddod, dwi'n mynd i roi amser i'r gwleidyddion yma i weld be maen nhw'n dweud, a mynd i roi amser i Gristnogion i ddweud be maen nhw'n dweud am y greadigaeth, a na i ystyried y cyfan, ac i chi'n dod i'r casgliad bod esblygiad a'r ffrwydiad mawr na am y creadigaeth yn swnio'n well, ac felly chi'n penderfynu dod ar hyd y trywydd yna. Wallai ddweud hyn ydych chi, nid Cristnogaeth yw hwnna. Gallai fod yn rhan bod chi'n dod i ddeall pethau, ond nid dyna Cristnogaeth. Chi sydd wedi penderfynu. Os ych chi'n meddwl bod chi'n Gristion, achos ych chi wedi bod i bob un math o grefydd, bob un math o Cristnogaeth, a chi wedi dod, mae'r rhain yn edrych yn bobl eitha difrifol a charedig, maen nhw'n rhoi lot o fwyd i ni, felly dwi'n mynd i ddod at nhw am gyfnod. Yn allai ddweud hyn, ar y foment, dwi ddim yn edrych yn debygol eich bod chi wedi deall yr Efengyl. Ac os felly ystyriwch ffylineb eich ffyrdd. Chi wedi esbonio sut ych chi wedi dod yn Gristion. Dwi ddim yn bosib pan ni'n meddwl am fawredd y peth. Dydych chi ddim yn chwarae rhan yn y peth. Falle ar y cychwyn, falle byddwch chi'n meddwl, wel, fi wedi dod i gredu, ond mae rhaid chi ystyried hyn. Ar ôl ychydig, fyddwch chi'n dod i weld, na, mae hwn yn fwy o beth. Mae'r cyfan o ras. Mae'r cyfan yn waith o'i ddwylo ef.
y cynllunio ni di edrych hwnna, y trefnu, yr addewidion, y cyfamodau, mae'r cyfan yn rhan o'i weithred ef, ei waith ef yw ei achawdoriaeth. Dwi ddim wedi gwneud gyda fi, y mae achubiaeth yn llwyr yn rhan dyw y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Nhw sydd wedi gwneud Ioan 36, canis felly caro Dyw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag y gredon ddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyna yw yn ei fawr, Dyw yn ei fawr ddaioni, fe anfonodd ei fab Iesu Grist i'r byd i achub dyn. Dyna oedd y nod. Achub dyn na all achub ei hun. Dyna pam y dath e. Roedd angen achubiaeth ac nid oedd dyn yn gallu achub ei hun. Ac felly darparodd y diwdod ffordd i achub dyn. Dyma y broblem fawr. Na all un dyn ddelio ag e. Ni allwn wella'n hunan yn ddigonol i ennill lle yn y nefoedd. Ond dyna yw crefydd. Beth yw crefydd? Pobl yn trial gwella eu hunan. Siaradwch chi ag unrhyw un crefyddol, fe ddaw lawr i hyn, falle bod yn ors ymwleiddio, ond dwi ddim yn credu fod beth yw crefydd, pam fod na rai pobl capelwyr Cymreig yn dal yn mynd i gapel lle nad oes efengyl. Y reswm amdano fe yw hyn, maen nhw eisiau trio gwella eu hunan, yn ddigon i blesio Dyw. Maen nhw'n meddwl bod na rhyw fath o Dduw, a maen nhw'n trial i blesio fe. Ewch chi unrhyw grefydd ar draws y byd, a be byddwch chi'n ffeindio yn y crefydd yr byd, be byddwch chi'n ffeindio, maen nhw'n trio plesio ei Dyw nhw. Dyna sut maen nhw'n byw i bywydau nhw, o ddydd i ddydd. Maen nhw'n trio cyflawni gweithredoedd fydd yn plesio i Dyw nhw. Be mae'r Beibl yn dweud, ni all dyn blesio Dyw o gwbl. Fedrwch chi ddim. Fedrwch chi byth fod yn ddigon crefyddol i blesio Dyw. Fedrwch chi ddim fod yn ddigon moesol i blesio Dyw. Allwch chi ddim fod yn ddigon hael i blesio Dyw. Allwch chi ddim fod yn ddigon caredig i blesio Dyw. Allwch chi fod mynd i gapel 3-4 gwaith y sul trwy gydol eich bywyd, a fydd e ddim yn ddigon i blesio Dyw. Allwch chi fyw bywyd heb regu, heb yfed, heb ysmygu, a ddim plesio Dyw. Allwch chi fod i agor eich tŷ i helpu pob math o bobl mewn angen, a fydd e ddim yn ddigon i blesio Dyw. Allwch chi fod wedi rhoi eich eiddo i gyd o'r neilltu, gwerthu'r cyfan, a croesi'r moroedd, a mynd i ryw wlad, pell i ffwrdd, sydd yn dioddef o bob math o erchylltra, a bod chi mynd o flwyddyn i flwyddyn yn neud yr holl beth yma i helpu pobl sydd yn llai ffodus na chi yn llwyr, a roi eich bywyd mewn peryg, a fydd hwnna ddim yn ddigon i blesio Dyw. Allwn ni fe ymlaen, a bydd yn dweud wrthyn ni, mae gair Dyw wedi dweud wrthyn ni, nid trwy weithredoedd, felly beth bynnag yw eich rhestr chi, ond dyma beth sy'n mor dris, fyddwch chi'n mynd i gapelu yng Nghymru, a fydd y bobl, dim llawer bellach, fydd y rhywbeth fel ein cynulleidfa ni fan hyn, un neu ddau fan hyn fan draw, a mi fydden nhw'n eistedd yna, a fydden nhw'n teimlo'n falch am eu hunan, o leia dwi wedi dod i capel, a dyn nhw ddim. Fedrwn ni ddim diwygio'n hun. Ond dyma beth mae'r adnod yn dweud, ac awneithos di'r Higham ddiredant ynod, fe sydd yn ei wneud e. Iesu Grist awnaeth ddod, fe awnaeth y cyfan, fe o droedodd ar y ddeiar, ac a wynebodd y fath atgasedd. Iesu Grist o ddaeth ac a wisgodd natur dyn. Rhaid oedd hyn, roedd y broblem yr rhy fawr, ond mae e wedi wneud e ein mwyn ni. Am ddarostyngiad, iddo ddod a byw bywyd o flinder corfforol, o dreialon y cyfan ein mwyn ni. Fe ddaeth i fyw bywyd a oedd yn llwyr gyfiawn, perffaith. Pob un gweithred, pob un cyflawniad o'r gyfraith, a wnaeth ein mwyn ni yn ein lle ni. Fe awnaeth mwyn ein gorchuddio ni a'i gyfiawnder, i roi ei glogin o berffeithrwydd i ni. Fe sy'n gwneud y cyfan. Os yw enaid yn mynd i fynd i'r nefoedd, rhaid fod yn berffaith. A mae Iesu Grist wedi wneud yn ein lle ni. Amhosib i ni fod yn ddigon da, ond mae clogin ar gael. Mae ganddo glogin, ac mae'r clogin yn llwyr wedi wneud o'i gyfiawnder, o'i berffeithrwydd ef.
Pob un cyfraith, pob un rhan, pob un disgwyliad gan y tad am berffeithrwydd, mae'r clogyn yma, sy'n gallu meddwl am y pobl yna clyfar iawn i ni, wedi cael un gan ffrind i ni, sa'n siŵr beth yw'r gair Cymraeg amdano, mae fel gwarth o cwilt mawr, a mae wedi wneud mas o sgwariau, mae'r peth fwyaf pert allwch chi ddychmygu. Dychmygwch clogyn fel yna. Pob un cyfraith, pob un disgwyliad o berffeithrwydd wedi ei wneud am glogyn. Mae'n glogyn brydferth, perffeithrwydd Crist. Ac mae'r sawl sydd yn dod at Grist yn gwybod bod nhw wedi torri'r gyfraith. Ond beth mae Iesu Grist wedi darparu yw, mae wedi darparu clogyn o berffeithrwydd i ni, a mae'n ffitio ni, i ni'n gwisgo fe, mae'n gorchuddio ni'n llwyr. Dwi ddim yn addas i neb arall, mae'r ein cyferni, mae fel y goron, dim ond un coron sydd ar gyfer ein cyferni, mae yn aros i ni yn y nefoedd, yn rhan o'r addewidion, y cyfamod, y drindod cynllunio'r byd, a mae yna goron yn aros i ni yn y nefoedd, ond beth sydd yn hyfryd, ar y ddeiar, mae yna glogyn i ni hefyd, a mae'r clogyn yma yn glogyn o berffeithrwydd Crist, a mae'r holl gyfraith, yr holl disgwyliadau'r tad wedi gadw, ac yno, mae yna berffeithrwydd, mae yna lendyd, mae yna byrdeb, ac mae'n rhoi i ni dal yn bechaduriaid, ond mae'n cuddio'r pechod. Dyna un darlun, ond y darlun arall yw, mae ei waed wedi llifo ar y groes, ac mae ei waed mor bwerus, mae'n golchi pob staen pechod i ffwrdd. Hyd yn oed y rai dwi'n mynd i wneud bore fori os fyddai byw bore fori. Mae'r gwaed yn ein golchi ni'n wynach na'r eira. Pwy sydd wedi gwneud hyn? Fi? Nac e. Iesu Grist, mab Duw, fe sydd wedi darparu'r cyfan. Be sydd yn hyfryd hefyd oedd hyn. Tra'n oedd yr Iesu ar y ddeiar, oedd e'n gwybod ble oedd rhaid iddo fynd. Tra'r y ddeiar, oedd e'n gwybod oedd e'n cadw'r gyfraith ein mwyn ni. Ond oedd e'n gwybod ar ble oedd ei lyged. Roedd ei lyged ar fryn Calfaria. Dyma beth oedd wedi dod i wneud, yr hyn a wnaeth e. Fe ddath i wneud rhywbeth, a'r hyn a ddath ei wneud, bodloni gofyniad tad, byw yn berffaith, rhoi perfeithrwydd i ni, ond yr oedd e'n carlamu yn ei fywyd. Darllenwch yr Efengylau. Be fyddwch chi'n un gair siwr o fod fydd yn dod i'ch meddwl i chi, yr oedd e'n carlamu tuag at y groes. Doedd dim byd o dim un o'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn gallu wneud i rwystro'r amseru. Doedd dim byd yn mynd i ddigwydd, a oedd yn mynd i beri na fydd yn cyrraedd y man honno ar y pryd iawn, ar yr adeg iawn. Oedd e'n mynd i'r groes pam mwyn cymryd y gosb yn fy lle, iddo farw yn ein lle, i dalu'r pris am ein rhyddid ni. Fe wnaeth hyn i rai yr oedd yn gwybod fyddai yn ei wrthod e'n reiddiol. Wnaeth hyn i rai a fyddai yn flynyddoedd yn codi dwrn ato. Rhai nad oedd diddordeb ganddynt yn ei air, yn ei ddydd, yn ei berson, yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad. Ac eto, yn ei fydd fe aeth i'r groes a dioddef di gofaint y tad yn cael ei dywall arno ef yn ein lle ni. Ond sylwch ar yr adnod y testun. Mor fawr yw dy ddaioni a roddais di gadw i'r sawl a ddofnant ac a wneithost i'r rhai a ymddiriedant ynot. I'r rhai a ymddiriedant ynod. Mae hyn hefyd yn rhan o'i waith ef, ond mae'r rhaid iddo fod. Fedrwn ni ddim ymddiried yno fe heb fod yn rhan o'i waith ef. Dyw e ddim yn bosib fydden ni ddim eisiau ymddiried yng Nghrist, ond i bai am ei waith ef cyn i'r byd cael ei lunio. Trwy'r ysbryd glân, y cawn yr oedd yma o ffydd, i alluogi ni ymddiried yno. Mae'n anhygoel ydy, ni'n gallu deall yn iawn, ond o cyfarfod cyn i'r byd cael ei greu, oedd y tad a'r mab yr ysbryd glân yn gweld, dyma'r ffordd i ni'n mynd i achub dyn, fe fydd y mab yn dod a fe nath e gytuno, fe ddath yn ifyd, bydde fe'n dod i'r byd ac yn cadw'r gyfraith, yn cymryd y gosb, yn atgyfodi, ac yn esgyrn i'r nef ac yn eiriol tros. Ond mae'r holl beth yna, mae wedi rhoi'r addewidion i ni, i'r proffwydolaethau i ni, ac yna fe gyflawnodd yr cyfan, fe roedd y Paul i ni, a Pedr i ni, a Ioan, a Matthew, a Marc, a Luc, a fe roedd nhw yr cyfan oedd yn angenreidiol ar ein cyfer ni, i ddysgu ar sut i fyw, a sut i ogoneddu Duw. Mae wedi darparu'r cyfan, ond yn rhan o hwn i gyd oedd yr adeg y bydd yr ysbryd glân yn plannu hedyn yn ein hyneud ni. Y ffordd bydd yn arwain ni i gwrdd efallai.
neu bigo llyfryn neu Beibl i fyny, neu siarad gyda Cristion. Y cyfan yn ei ragluniaethau fe. Ac yna, yr oedd yn gwybod pryd fydde'r rhodd o ffydd yn cael ei rhoed i ni, i ymddiried yn Iesu Grist. Am berthynas sydd yma rhwng y sawl sydd yn ei ofni ac ymddiried yno. Mae yna berthynas yma. Mae pob un sydd yn ofni, gwir ofni, yn mynd i ddod i wir ymddiriediaeth. Mae pob un sy'n ymddiried yn mynd i ofni. Mae'n rhaid efo. Fe sydd yn peri ni ddod i garu yr hyn yr oedd yn mynd i gysau a chysau yr hyn yr oedd yn mynd i garu. I ni ddim yn gallu perswadio pobl i wneud hyn, mae hwn yn wyrth. Mae'n wyrth yma i chi un arwydd arall, ffrwyth arall o iachawdwriaeth. Chi gallu nabod rhywun sydd wedi dod i'r ffydd, mae yna wyrth i digwydd. Chi'n gweld nhw nawr, mae nhw'n cysau'r pethau, nhw'n arfer i caru, bydolrwydd. Ond yna, mae nhw'n dod i garu pethau, nhw'n i gysau, nhw'n cysau dod i dir arglwydd, cysau canu mynu, cysau darllen y gweddi. Ond nawr, mae nhw'n dwlu, mae nhw'n mwynhau, mae nhw'n ymfalchio yn y pethau yma. Dyma'r pethau sy'n llenwi calonau nhw. Mae hwnna'n wyrth, ond dwi? Mae'r cyfan yn dod o ras o'i waith ef. Mor fawr yw dy ddaioni, a roddais di gadw i'r sawl a ddofnant, ac a wneithos i'r rhai ymddiriedant ynont, ger bron meibion dynion. Wel, yn fyr iawn i gloi, Bendithion wedi haddo. Mae yna lyfryn bach gan Spurgeon. Chi wedi clywed amdano fe, The Checkbook of the Bank of Faith. Dwi dal i ddweud, mae'r teitl yn ddigon. Bron iawn, does dim angen i chi ddarllen yr hyn sydd i fewn, ond mae angen i chi achos mae'n ardderchog. Ond mae'r teitl ei hun yn ddigon o fendith. Y mae gair Duw yn llawn o addewidion, o'r dechrau'r diwedd. Ge'r proffidolaethau wedi cyflawni ceir addewidion, nid oes un erioed wedi darganfod mae gwag yw yr addewid. Ni fydd un enaid yn uffern fydd yn gallu dweud mae anheg oedd yr amodau, nad oedd addewidion wedi cadw. Dim un. Maen nhw'n dweud na nawr, ond fydden nhw'n gweld ac yn deall digon, fydd neb yn gallu dweud bod hwn ddim yn deg. Bod na addewid wedi dorri. Fydden nhw'n gweld, does dim un addewid wedi dorri. Gellir dweud hynny am wleidyddiaeth, bod nhw'n addo pob math o bethau os cawn nhw fynd i rym a dyn nhw'n ddim yn cadw ato fe, ond allan ni ddweud yn sicr iawn fan hyn, ni fydd un addewid yn cael ei dorri. Amhosib, gan feddwl am yr holl drefnu, a gan feddwl am yr un a drefnodd. Bod Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân wedi trefnu'r cyfan, ac wedi addo. Mor fawr yw dy ddaioni. A roddais di gadw i'r sawl a ddofnant, ac a wneithos i'r rhai ymddiriedant yna. Gall yr iachawdwriaeth yma fod yn eiddo i chi. Yn wir, os yw'r arglwydd wedi cychwyn gwaith ynoch yna fe fydd yn ei gwblhau, yn ei gyflawni. Ond mae dal rhaid chi ddod. Mae sgrythyr yn llawn hefyd o ddweud mae'r rhaid i chi ddod. Mae hwnna'n rhan o'r trefniant. Yn gwybod nad oes gwrthodiad i'r un enaid a ddaw ato yn waglaw, yn teimlo'i bechod, ei wendid, ei ragrydd, ond mae dal rhaid chi ddod. Ond fe fydd yn rhoi'r gallu i chi i ddod ac ofni ac ymddiried a phwyso'n llwyr ar Grist yn unig. Ond dwi'n wir, Eseia 55, 6 a 7, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef gelwch arno trafod yn agos, gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, dychweled at yr arglwydd, ac fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diwni, oherwydd fe a arbed yn helaeth. Pam? Mae wedi addo. Ond be mae wedi dweud wrthyn ni? Dewch ato. Mae yna gyd bwysedd yn does. Mae dal rhaid i chi ddod. Ond dyma beth sy'n hyfryd. Pan ych chi'n dod, ych chi'n gwybod mae ei waith yw bod chi'n dod. Ac felly pan chi'n dod at y groes, ych chi'n gwybod mae wedi darparu'r cyfan ar eich rhan chi. Mae wedi trefnu fe cyn i'r byd cael ei lunio hyd yn oed. Ydych chi wedi gweld mawredd y peth. Mae'n anhygoel yn dweud. Does dim crefydd arall yn gallu cynnig y fath iachawdwriaeth, y fath sicrwydd, y fath heddwch, y fath gadernid. Mor fawr yw dy ddaioni a roddais i gadw i'r sawl a ddofnant, ac a wneithos i'r rhai a ymddiriedant ynot, ger bron meibion dynion. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am dy drigaredd, am dy ras, am dy gariad, ac yn gofyn y bydd yr Ysbryd Glân ar waith hyd yn oed heddi,
Y bydd yna rhai yn neidio efallai wedi dod i wrando ac yn dod ar hyd y daith yna at droed y groes. Gweithio yn ein plith, i ni gofyn yn ôl trwy enw a ceiddiant ein harglwyddes i Grist. Amen.